กันดาโอมนมัสการไอ้สอบครบแล้วกรณะสมสู่ถัดตาเมรียนระบอบพระสัมมาสัมพุทธบานบังเรียนทาบันเนกเกิดเรื่องละอ้อเนกหนึ่งเตะเตียงโยกเรื่องละอ้อหมอกบันเนกเกิดปีปัญหาเนกหนึ่งเตะเตียงโยกปัญหาหมอกโจบันดอกกำหนดละอ้อหนองชัด กิดเรื่องวิจิมิ้นหนึ่งเรื่องละอ้อจินิจยืงหนึ่งตายแต่บ้านเนื้ออไว้แต่ยืงกึดใบยืงกึดวิจิมิ้นยืงหนึ่งมิ้นชีวิตโปปิ้งตึกดาวิเพียบวิจิมิ้นได้หรือเต้เต้นอันนี้เปียกคลายหายมัน originally from Buddha ហើយពាក្យខ្លះក៏អាចយកជាកាបានពាក្យខ្លះក៏វាជាប់នៅទឹកថេដែរគឺទៅវាបានយើងគិតល្អចនិចវាតែងបាននៅអ្វីដែលយើងគិតវាគ្មានបានស្អីទេគ្រាន់ថានៅពេលដែលយើងគិតវិជ្ជមានគិតទីសេចក្តីល្អចិត្តយើងវាល្អតែប៉ុណ្ណឹងវាគ្មានបានស្អីមកទៀតទេយើងហាយឲ្យវាត្រូវណាពាក្យនេះមិនអីទេអាចយកជាកតេបាន តែឲ្យត្រូវតាមសច្ចៈធម៌ហ្មងអត់ត្រូវទេពាក្យហ្នឹងតែជាលក្ខណៈគិតដល់យោនិសោអីដើម្បីពធូពធយកំណត់គុំគួនណាបើឱកាសឲ្យកំណត់ល្អកើតឡើងអីនិយាយប៉ុណ្ណឹងបានប៉ុន្តែឲ្យជាសច្ចៈធម៌វាមិនប្រកបទេវាមិនប្រកបថាឲ្យតែគិតល្អសិតតែរឿងល្អកើតទេការគិតល្អវាគេមិនគិតល្អពីយើងឯនេះរឿងធម្មតា ក្រន្ធថាបើយើងមានបញ្ញាពិចារណាតរាល់អារម្មណ៍ទាំងឡាយទោះបីជាខាងក្រៅនឹងវិជ្ជមានក៏ដោយអវិជ្ជមានក៏ដោយក៏ចិត្តនឹងនៅតែល្អដដែលយ៉ាហ្នឹងចូលឲ្យដល់ពធម៌មែនទែនវាអត់សំខាន់ថាតើគណៈនឹងយើងគិតចំពោះសេចក្តីល្អរបស់គេឬក៏សេចក្តីអាក្រក់របស់គេទេតែអាចជាមូលដ្ឋានខាងដើម យើងវាមិនចេះគិតហ្នឹងយើងអាចថាបើយើងគិតពីរឿងល្អរបស់គេចិត្តហ្នឹងក៏បានល្អដែរអីចឹងអាហ្នឹងថាមតៃទេប៉ុន្តែបើជួលឲ្យដល់ធម៌មែនទែនដល់ពុទ្ធបរិញ្ញអត់រើសគិតល្អក៏បានគិតអាក្រក់ក៏បានពីព្រោះវាមិនឈ្នះអីឃើញតែល្អមនុស្សធ្វើអាក្រក់មកកណោពេញហ្នឹងយើងយល់ថាហ្នឹងគិតតែល្អទៅប៉ុន្តែចុះបើអាក្រក់ហ្នឹងវាថប់អាប់មកវាចិត្តតែផុសមកធ្វើល្មៃ ยี่ตัวเธอไหมเอาเคยนั่นละอ๋อไอ้โลตามันเนี่ยสิการะยังเศร้าอีทิศคิดเอาจริงละอ๋อคิดเว็บมันเจงที่นั่นอันคอมปรังไอ้เคยละอ๋อมันเว็บมันเคยสารนั่งเคยหนาขวางไปยังสอบปีนามุ้ยนะเราเวียนเอาขนมสัญญาสอบไว้คอมคิดละอ๋อไม่คิดก็เจงนะโดยสระยังอ่ะเราไปยังเว็บขมีอาสมัติเพียบเวียดเดี๋ยวยังอันเมื่อสมัติเพียบเวียดอยู่อ่ะเจาะหรือก็กับเปล่าไปเลยจริงเถอะคอมเบอร์ไม่ก็มันเคยตึกนะ ប៉ុន្តែបើចម្រើនលើសនឹងបន្តិចទៅដល់មេគាបធរដែលព្រះអង្គបរៀងក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃមានបុគ្គល5អញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាអារម្មណ៍បែបណាក៏ជាអារម្មណ៍កើតកុសលដែរមិនគិតរួចតែល្អទេប៉ុន្តែបុគ្គល5នៅក្នុងទុតិយអាខេតវិនិយសោតហ្នឹងវាមានផ្ដើមអញ្ចឹងមិនផ្ដើមដូចកន្លែងហ្នឹងឲ្យគិតកន្លែងល្អ ឲ្យគិតរកកន្លែងល្អដូចជាបុគ្គលនឹងពាក្យសម្ដីរបស់គាត់មិនល្អប៉ុន្តែគាត់ធ្វើល្អអញ្ចឹងឲ្យយើងផ្ដោតទៅលើសេចក្តីល្អឲ្យដូចជាយើងឃើញទឹកស្រះឲ្យដូចជាយើងឃើញទឹកស្រះនោះវាមានកប្លោកឬក៏ចោកពីលើវាចោកវាអីចេញទៅយើងនឹងបាននៅទឹកនៅពីក្រៅមកអញ្ចឹងចោកឬក៏កប្លោកដោយសេចក្តីអាក្រក់អញ្ចឹង វាវាចេញដែរប៉ុន្តែក្រែងដែលយើងវាខ្វះសមត្ថភាពវាបើវាបានល្អទី2មនុស្សហ្នឹងធ្វើអត់ល្អឯងប៉ុន្តែនិយាយល្អទ្រឹស្ដីរបស់គាត់យកមកអនុវត្តជោគជ័យតែខ្លួនគាត់ធ្វើអាក្រក់កន្លែងហ្នឹងលោកឲ្យយកការធ្វើទុកក្នុងចិត្តហ្នឹងទៅលើអាកន្លែងមានន័យណាកន្លែងពាក្យសម្ដីដែលគាត់និយាយត្រូវហ្នឹងយកអាហ្នឹងយកមកប្រើមក គាត់ខុសគាត់ទទួលខុសត្រូវខ្លួនឯងដែរហ្នឹងហ្នឹងលោកឧទាហរណ៍ឲ្យដូចជាភិក្ខុដែលមានជីវៈដាច់ដាចហើយស្វែងរកកន្ទោបដែលគេបោះចោលហ្នឹងយកមកដើម្បីមកប៉ះមកដេប៉ះ
hai cái lại na phơi cái lại na bả lạc lặng cái chuyện từ anh nó khi nào mà tay từ bộ cái lại nó trâu à trâu lại nữa lại lệch là vẫn sầm khán thật táo dương pan và sọp hai cái cọ trên những bàn và bàn nà rồi cô về khơi đã cọ năng là hột ấy tí bấy mà nước khá là dương khom rô dịch đây là rô mà nghe khơi nhé sầm ráp sầm cung có ớt sầm ráp sầm hạ cung ớt vẫn là dù dù tức khơi cọt phơ là o chỉ mỗi cọng cổ xa cọt mà đo đai và chỉ ở bục nâng khơi chơi hình trăm côn chỉ ở đây ấy chơi mơ thay và buồn đấy vẫn mỗi nẹ đầu tí á có rõ chung ca anh nâng có lúc oi bờ cả lại nâng đây thẳng đầm nó là o khá đầy ấy lúc ô bà má tư nâng dân đa tam bằng nẹ tí cọng mình vô lấy cả lại nâng chẳng mà thầu bà vô lần tích thà nơi tam bắn bị miên phủ đây tôn tôn tam xài nâng cô có bay về tròn nó vừa lịch và hai chị chìm đầu nâng ấy chẳng á chìm đầu này không miên ấy đã bay về đỏ chân chân máu bên đâu phải hào pleang thẹ máu tự về đỏ nâng nè xem rap nè đa pleu ngay hot sệt tự tự bấm phong có ớt tự sọt có ớt đấy dân đâu thì khóng dân đa vô là riêng ớt tự phật mà đấy đa tự về đặt tự chẳng nè bây dân tụ có bong phật món về là ớt cô khăn khóm sẽ được có sẽ tập hộ vấn đề bị dân miên thì vô đàm sơ ấy vô tập bơ vô ạ thà khẳng lơ phát có bán sao em có bán mà các vi cả cái chân thì có dân ôn tốt phát toàn anh mà thôi chân thì nhồi ôn thì tụi bơ chân chân nẹ tì krong mình vô lên nè dây chân chân nẹ tì krong ạp hộp ạp bán đăng hương lên ní chân dây thà mấy chân dây thà sẽ đây là nó bị tích khăn nè vấn đề này để miên vô thì sao mà nè sẽ cả nó nơi tẻ rô dịch đầy lõ nó khơi đào từ bộc cô tị buồn dân bản kháng đào mất mà thà bộc bột dây thà mấy bộc bột mền dây tập bản năng ấy dây lơ nặng đào từ tụ thì dạ a khe tạ vì này dạ sâu nó chìm bộ bộc cô tị buồn nó sầm lưng mơ tàu rô lõ tích gọi khơi này cứ thả cai cái đây bị cha cái đây chặt cái đây nó ạc cọ cướp cả lại việc không rửa cọ là o mấy cái rửa khơi này nè nghe chẳng vì ai nhân bộc cô lần chẳng sửa mẹp dân đấy nè chẳng bây giờ chụp thầm tà rô là o chụp bà rửa khơi thơ thơ mày chẳng bạn thà thà ọt mình sửa mẹp tà rừng là o đấy cọ cả đáu ấy nè chẳng bây giờ mà không bộc cô tì buôn nè vâng ơi mơ khơi nè đài là cọ rửa tà là o tình mà khơi nè nghe ôi đô chí bộc cô đã đà plâu chẳng ngại mơ tôi chẳng mình ní ọt cao ca trẻ thà cao ọt men chật nẹ men bị ta thua nâng có ọt cao trẻ thà chỉ mùi đấy vua cọ cụ rương hả tái có mình ai nhăn ạ của sao ôi cao chùm vua nẹ đề men bà nhà nâng bàn đáy lúc bồng vài vì thi cực bỏ lúc ôi khơi anh tha bộ cô nâng đô chía mà nô đá plâu chẳng ai ọt tực ọt bài ọt biên hà thằng ngày chư thiệt hai mình đang là tư đau từ nào thế có bông cái bềm tôm cái đau sợi tức của sợi tức ọt bài của ọt bài chư của chư tư đau mình đang từ nào chẳng đang thay dân tới chừng này anh bộ cô đang làm mệt chẳng làm mệt cái lại đang trẻ thà chỉ mùa bà này bay khẳng đá mát ai cho cái lại trẻ thà khơi ai cho cái lại mệt ta khơi ai rô cả lãnh ăn mô tình nhạc hơi tại mỗi này ăn mô tình nhạc cả cọc rô bà rương ấy ăn mô tình nhạc cả có bần tay chứ bộc cô đại bộc cô niệm miên bà nhà năng lúc ai miên cả rô nà thua cả làng ăn nặt thơ nó bộc cô nè sbiên của khả miên sbiên của khả miên năng miên đây thà cô xó là thua xịt đây là ôi ọt miên ở linh bài tực nông chân này lôi cắt ọt miên nơi hào cả đau miên đây thà mạch cứ ạ có xót bình không tua khuôn năng nó không chất không bình yên nó đau của cục hoa ngày rồi dịch đây sọc ngọc em khởi này để tự chạy mềm bên này ăn khởi để khởi cho một cô rôm tục ấy lệ nó rộn rồi hết hay cho mình đang tự đau thật đau từ nàng về không cần tả ra phơi chẳng nó sẽ cứ mấy cha tịch thẻ chứng nẹ đầy miên vô này sao mà nẹ sẽ cả ra bố bởi tu chỉ khơi tay sạch đây là có cát của sao đây chẳng bàn khẳng đào máu mà thà bộ bút mình dây trăm phần nắng à nắng thân nạ mặt tay
nè cầm rắt bọc cột tì bún nè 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 cú hay bạn thấy bởi chất mình cú thế cả đã tì bún đang mua chứ tham bạn đã vị chia thằng nè còn đom mà sắc xa với mày ai con không may thằng nè mà tay vô bàn chẳng bạn tham men bay khắp màn này dễ cầm rắt thằng nè tì bún đang men nè bị chào thằng nè ôn xử lý nè có thà bà nật mà được cọ chẳng ôi chào plon mai lúc ai mà có thà chẳng á nật tiền ọt trâu plon ngầm đang dân thừa mày là bậc cam mẹ đòi về về lìa bây giờ mình bẹ pon đang dân ao ấy rồi mình ao gì được nhẹ để trâu kỳ plon nó có mình đại bon ao plon này mẹ nè anh đang dân cần là lơ ưu tiên ho máu đầm bay cùng xua chặt dân nó ở việc can thật cả đau tới thế tệ rương từng lái với cá bị bắt chạy miền hai cột cõi từ cả làng bịa thả anh nó cua đo mà nó hạ cọ mình men men đây thả com tro mà nó hạ cọ thế đôi chặt mè ở chẳng bê côn phơ khó anh đặt côn nâng chiên kì ô anh nâng mè nâng cành chiên côn nâng thọ thế chặt á chặt cua chiên mà nó xàm mánh nhá mà nó xàm mánh từ dân thơ khâu anh tí tụ bay rob ăn nên mày bắt cái kêu chung rob ăn đây chẳng mẹ nó phía tràn mình dây từng oi phía tràn là ốc là ơn rộp ăn nên mấy cái đòi cả nam bởi bắt bóng phòng bởi giáo rư cổ tốt khăn nia chú khăn nia ấy mà đo mà ca lấy chương cá chụp rộp ăn nia là hột của mình này vấn này bởi tức chất mà đài chúng buộc côn chúng ca côn là hột đo tự nhiên thân em thiệt dây bị cất ơ lôi để xa côn nó chở ơn chiên kê bên là ở lối nâng đời xa ấy đời xa ăn đất côn hay ăn đất nâng ăn đất côn ấy phật tham tiệt tới ấy thọ tê rô bị thi thơ mấy ở côn bật ách tham nhiên ở lối chở nâ chẳng đà ăn đất côn nó mình mên miền lấy thả con trô côn tê tai bờ xóp ấy bạn mên tôi ở lối chỉ mùi tiệt tê tọt các bà chào bà đây mên ạ tai đời nâu ở lối chỉ mùi nâng đời xa ăn đất hay xu thả ăn đất nâng bật đòi ở côn phơi chẳng thọ tê đôi bề bờ mà kêu đã vì nay bài nhạc chấm pua bị khó xong chẳng mến đã đòi sọt thế nè cứ đã đòi hẳn nát đã đòi ăn được kêu vì nay đây bộ đã nó nghe đã kho ti môi bị khó mình trâu phơn nè mình trâu phơn nè bộ đã đòi bờ tì cả rồi nè mình mến đã sọt thế vì pru sọt mình ai chia ba rụp bu không dùng công ba này mình ai vậy miên là cùng hăng miên đây cùng nôm miên thì pi về đi đội mai chứ đã vì đây chúng buộc cốn ăn miền pia nó không chết đấy ăn để là hôn đau pia sầm đây cầm ruột cầm rơi kha quay kha té không chết có ăn miền pia đấy ăn nát chúng ta quay côn hay dùng nó vô chặt chẳng ăn vô chặt năng ăn anh đang ai đây bây giờ bà mà kêu bà vô làm pia mê ta cua chầm ran ở đôi mặt đá đại miền côn tại môi sờ lạnh côn vậy nè cua chầm ran chất mê ta anh chắc dân ở lâu nâng dân khơi nâng đi hình chê nâng nô hình chê bạc về tỷ ca chê ấy ấy chân mau bị mẹn côn dân nâng bạn mà bạn dây chở này mau bị mẹn côn dân nâng mau bị quạt nâng mẹn mai dân nâng mau bị quạt mẹn âu dân nâng bạc quạt nâng chỉ mai dân hay thường bơ bạc hai khăn nên nâng mà nâng để dân có bụng chê nâng dân tự chê và chào tạm Facebook chẳng đấy thọt thế chẳng rôn nè nát chứ mà nô lùm yếc dân nâng chê ta mà nước mềm nhiệt anh lắm chê mà nước đầm mềm đầm mai anh lắm hay xưa đầm mai dướng với lo chuyện kê và pan mán sầm hẹp sầm cung nó miền tây là mai dướng nó ắt phải giỏi sầm hẹp sầm cung chuyện kê phong vẫn là dướng ắt chê là mấy bạn mình chê mềm mềm đây tham mai dướng lo sầm hẹp sầm cung thế lo ai lo sầm hẹp dướng miền này có ai lo sầm hẹp dướng có phải tại mình bắt cát cát lo sầm hẹp sầm cung này bộc dướng ngay chẳng này cát bơm lâm kê rô si bơm lâm kê chăm dướng mà nó bỏ đi sốt nè, bụng đai mùi mùi đai rô xin châm dương tùm rôm ta dương tội đo thông nâng, xa lạp sát có xa lạp lụ bà lòm kê bọc bà lòm miên bê khá lùi kê có miên ấy, đai mênh châm cô nó à mấy cô dương đai chê âu dương đã đi xa thiên nạ thả, mấy tôi lùi ta sọ kê chăng ấy ấy chăng thả nâng mau bị âu ảnh mau bị mài ảnh, khinh chặt dương với lòng yên đấy bạch tôi rồi chặt lầm yên người na tôi chặt bắt thôi cho nên cứ chặt lầm yên nàng ảnh bạch tôi chơi bên ai lầm yên cứ chặt lầm yên nàng ảnh chẳng cai prai rừng cúng bên miền tây ca ôp rung bên miền tây vô chỉ bập
vô vì nơi vô màu tùm rong mà nữa thế vì ở miền chia cầm hân trong rừng cung nâng cai rừng cung nâng hồi chứ ở đây bây giờ mà bánh khóp chào chấm nay chứ vật mà mong để dân quay chia cầm đau từ trong rừng cung nâng chấm nay chứ vật ở bây giờ chứ nẹ sẽ đạp đại ban thì chạy chất nẹ sẽ đạp đại ban mê riêng ấy bây giờ ban là mê riêng cả đau cả hai đó mà mong mong để dân coi như vậy nếu ót ót lối thì ót tuân chỉ vật mà màu chỉ vật miên nằm lại để họ thả về trâu prap thả pi màu cầu slap á u thì họ chẳng tự dân cất mày chẳng pi màu để nấu sò nó miên nằm lại bên này thấy à màu màu nó vô vô mà màu tôi cả đau cả hai thế cho nên chấm phu mình nuốt à cọ cứ trao tiền miền chế bạc cứ trao tiền miền bị nề còn ai vô quân là thôi vô tuần về cọt đạp vô thế tập tiền miền chế bạc còn ai chăm bệnh dùng ốc cùn cho mồi cọt đấy đại tập chế bạc tới ai bảo tham mình prao chế bạc chấm phu mình nuốt à cọ thế prao tập ca phải vô sa là thôi quân là thôi thế ô đối bạc lời cọt thôi à cọt đang cần là o láng của miền chế bạc ấy kịp cọt không nên này cọt bàn nó cả cần là thôi à cọt cần là khăn chẳng bàn thì prao bờ một group ông bọc sát mơ ở bạn đi xài vì nàng dây xuống bán dây xuống vì nàng dây xuống bán tế bà nè miền rực tàu được bà mô cơ liền chân vì nàng dây đòi côn được thua đòi rất ở phê nhi em bán tế tờ rô bộ cố đi cù hình dây tờ rô sát đạch tờ rô bà rê chìa chú ý kịch nó bị trâu hình chân bị trâu tam tập hết bộ cố hình chân thế cho nên dân cùng vô cho lom tháp bèo bờ một kru nâng để dây cả lại một cột tị buôn căn thể à cọ căn thể ấy căn thể miền cạ rồi nè nâng cứ chỉ ca com tro một cột là cọ à nâng dân bản nhà dân về on á vô với mình đó được côn khá khăn mai khăn âu cho nên cái này không cầm kru xa anh thưa ta là o anh com ro si am mùi nâng viêm sâu thưa ấy mai khoa là mùi viết nâng cô nè mau bị cô mình vô chặt mày con anh là o hơi con anh miên ti bằng hơi con anh rừng mòm hơi bán cho mày vì mình khó lắm đó à mùi nâng mai mơ tôi bị dạp bê bạn mày cho ta khó vì vậy nâng là con chặt bẹp nâng con ở chôn con ở chôn chẳng chắc tôi cho này anh đâu mên mai can chương thì tại con làm mai mình chọn con ruột thân á, một khi con có bông thua khó, con đau bị ở trâu, lúc đó có prà bịa thôi, bởi vì bằng bằng anh ngọc tụ bật nề chết á, tại bớt sầm rạp con lõ có phải bịa thằng ngọc bật nề chết miên nề thảm mệnh, miên nề thật con miên ti bằng hai năng, con rừng bằng hai năng, con phơi mai định lụa sủa hai năng, mấy con mình miên mô tận nạp hiệp cả lại nắng, ấy đường mình tên cua ta cứ khoa quát cọt khoa rừng mùi nó nghe chui đọt xài cọt nó ở thở khăn cọt ở thở từ trên này thế vẫn bởi mình vô chật máy miền tầm một quất là tập hoa trên máu tha mai làm yên cái nhé tha mai làm yên anh phư ta là o đài vô chật tục đạo mùi anh này bạn ấy ôi ta năng một cái ảnh năng với ọt cao thầy chẳng dễ tàn bịa quát á cọt khoa nâng chẳng bàn nâu pê đê châm ràn mê ta nâng bà ông thà ôi đạ chất bò dương chùm phút sát tầng ôn đức côn tầm mùi mai miên côn tầm mùi giờ là anh côn mấy ôi riêng thơ nhìn chẳng ôi riêng chẳng có mọi bà côn anh thơ khóc anh lẹ bà côn kê thơ khóc anh hài anh nâng mình chung mô thà ca châm ràn mê ta tê lùm yên vô lấy vô lấy lùm yên ấy chắc mình mai khơi cái phố tháng ngày muốn khơi mai mai buồn phèm nẹ lắm hay cái bẹ vèn ta cái bẹ camera nó lơ cả bao chứ nè hay cái bẹ vô nông năng tham mình chạm bẹ tầng óp bên là nông nay tha và côn anh thôi khó ảnh lẹ và côn kê thôi khó ảnh thọt scan tích vô một giây ó chắc số để chặt chắn này chỉ chặt chui rừng cung mấy tao mấy tê anh đang để nấu nong nấy để prepare một cơm thả bột cốt bia miên ca sẩm lăng tô rồi bỏ nẹt đất tây nắng
chia cầm lặng nên ta thấy cứ khéo bị anh khéo bị nhiệt anh đang mơ ta kê đang món á bởi nhiệt anh bảo côn chỉ ti giờ lành bảo anh thôi khó ở đây vậy nên sùng của lùng cái này miễn là cọ ấy chiêng dương đang tiết để cập bung tại dương chọt bạc cành ta kê hay dương sùng của lùng cái này ấy được mà lợi ưu tiên họ bị đường chào chọ cả bộp chọ ấy chẳng tịch tuổi lụi bị chơi ngay tịch tuổi vây cái này được mà thọ lợi ưu tiên họ thà bờ dương miền cồn muối bài cái này sao máy bột bột mà dễ nhất là nó cần dễ tiệt ấy dương đã tam tu rồi tu phong đã tam cả sai phong tam vật trụ phong su nè sọc phong bài bị bật đây bài bị cồn cồn tro muối sao máy bột bột và lỡ bị cồn sao máy bột bột mà đo lỡ với tung sai chieng được mà chẳng hay phần thì họ đang mang dễ tăng vì chất phí năm muốn đó vấn đề mà chân thà cầu nước tự tự pin chìm tuồng hay vào đây nó của prot dương màu pi xạ rọt ẩm rịch ưu tiên hoa chân tự nó còn bụng non thà tự xoay rô vào đây rô cầu nâng đây bài kìa nực kìa sẹp đa đa đức mây mà nhạc chọc cả bộ chọc cả bộ tức đăng bà lì rốt đình tàm nếu bật kì chạp bàn ấy bật thằng ngôn có mà nế hay đó đình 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 đấy mấy nó rớt chỗ nó tôm mùi cái chập tròn tới chỗ từ mơ không tôm nó khơi nhập bột chà của bụng để trừ cái mấy những lùi lùi những từ rồ tình tham ở bụng này mơ lơ các ba từ đấy sẽ từ khơi nhập thọt à pia bị pia luôn này như mùi vào đây này có đăng ha đăng hai chỉ vào đây hay côn để chọn cả bụng đăng hai chỉ côn để luôn này có bụng thật đạn lùi tam tu tu sai rồ nữa mà lực chịu ưu tiên hoa hình chẳng à lấy chọc cả bốp cứ bật bật quả chào mẹn á mẹn chào lên bọn đấy đăng thà côn để chọn nó cứ côn để khuôn ánh cầm bông để tàm mà rồi nực để dục bật lục mơ rụt thọt để dùng điện hay bật đây để chư nó cứ bật đây giữa tì xa lạnh để khuôn ánh cầm bông tờ rồi đăng đá mạch đài thì họ là dân sầm mây thay dân đà tu chô từ không có đường năng tịnh mà để chất nó sẽ lành khăn á chất nó sẽ lành côn năng khăn chất nó nực vào đây khăn mà ngay cứ thật thơ mây ở từ chụp vào đây chẳng á bờ bàn chụp chẳng ta pin chất năng ao nè sẽ đọc ruột vầy côn dân năng ở rừng bà lý chắp về chỉ rừng chắp ấy côn dân cái đó là năng tàu cổ rục chứ bác bờ cổ rục chứ bác rừng bà lý chắp đâm bay đã tốt cứ trớ tại chạp bà xanh dì dân đăng thành năng ấy côn dân dương tật đó dương đo lên phím lục bật lý cùng chạp côn nhom ấy à nắng khó chứ ba bạn tao đã ôi bật lý phơi tam chứ ba tiền nắng bởi dương chỉ mình nuôi vô để thua côn anh cả đói anh rồi mà pay cho nam hay cả đói anh tật lùi kê tao đã bật lý chạp tật đã cục nàng à nắng giờ tao khai lô về tư mình rui đo nắng này phải dương lúc cho côn vo bật lý ơi cùng chạp ấy côn nhom tê cái đấy tao dình chân à tái bật côn kế bởi côn kế ọt ăn nó cửa đề mình ấy ổng bơ đò đài lọ tái bởi nó chom côn kế bởi mình dô lùi sập hiệp chật luôn anh đấy vô chị ở tìa hỏi vô tự đạ tôi dô hai thật chật và thôi chôn năng mạch hãy dưỡng con chứ mình nương nó không chẳng nào ông năng chẳng nào ông năng tôi chọn mình chọn con mình khá lùm yên năng chẳng mò sụp nụ năng bênh thà tôi bay chứ mình nương à có đó có mình nương bằng nhà cát của sao đây, niệm miền bản nhà cát của sao đây, khơi thả đôi chia, bục cô để đào phơi chay ở tự liền bãi ở nát, mình đang là chui là mạnh, mà mình bị thi chui ở cọt nhẹ luôn cứ mẹ chui, chẳng, vừa mình đang ấp miền ấy thế, sập từ khi nào cầm nát mình được ở lại ban này, hay ruột đâu rồi ngay khi nào phết chia mình nốt sốt chở đất mũi của ruột mình cao đây, cầm sát và phần này, ót lôi ót cá, là bỏ kéo luôn đó, ót thua bao mình được. Bạn nó rộn sọt rộn nâng thế nhá khơi đó nông tua mà nương nâng cứ tua cò là hàm vào đời tụ bay cơ bông chi lan từ nâu vào đời vẫn này và nhá mơ tới khi là hàm món hàng nóng bờ sân chỉ còn thừa bờ cò chỉ bên to từ tiệt ở nông muối tiệt bọc cồn prém á bọc cồn prém cứ bọc cồn ti prém mà nương nâng lọ cục đập mà cai có lọ vị cha có lọ chặt có lọ
sầm đau đó bệ khay na sọp apply mấy tờ dừng prata bát mấy chấm buồn mình đừng chăng anh đang bài kết chờn cần anh mô tình này chỉ là thay đó chọc anh đang sưu chuyện gì mẹp sần đàn mà nửa lõ chua mà nửa lõ cứ sần nóc côn chặt chuyện gì vừa lõ sẹp ấy chỉ là thay vào đó nên chẳng chẳng bộ cô pram nâng cư cùng rất chất tăng bị thân nạ và thông là hốt đó thân nạ bằng chọc bộ cô không lộn miên tại pram nâng này chẳng mình ai miên tại bộ cô à cọ tại mà giáng bộ miên à cọ có miên mình miên tổng ó thì miên bộ cô xây nhất là ó hay không nông bật thôi chôn dương này mình ai là ó cổ đọp này cư tay tầm miên khóa cho lọ chứ thông mà đàn chẳng bàn step tầm bốn rô cả lại là ó nâng có vấn đề bờ rô với mình khơi nhạc rõ nó bị thọc màu khăn bếch với chơi tầm màu khăn bếch có mình nhăn xịt ở đây cả đào cả hai đòn nẹ miền bà nhà bàn đài vấn đề bị chơi ai bị chơi tiệt thà cả ác nô cổ chùm phụ mà nô hạc rõ mình mên miền đây thà còm trô tê rùa tê khơi nhạc mà nô thơ khó năng việc cổ thân nạn năng ấy bàn kì thơ chế bạp là hốt đòi ai cài bà rai mà nô hạc rõ năng bàn rùa tê ác nô cổ bốn tầng này kia nó sẽ rộng đấy chứ nghe nhé. Mà nước cho bốn tầng này kia trên màu bánh chè đăng chả nó phía chờn. Nè khá, chôl cục ọt chè phía xa đấy. Chôl trên màu bánh chè bởi. Nè khá, chôl cục ọt chè chùm nế nhé trên màu bánh chè. Cái dốt tổ đắc, toàn là cam cực vận mến hay kia ỏi riêng. Nè này, cái mân bần đau vậy. Được bật tê na này thầm mà khơi cái bụng hò. Chọp bốn thần này kia bà sân chế an sư phâu chọp mà các báo kia bằng thoi tốt bốn thần ngày an nâng an vô chá an nâng kia xu nông nâng này dây bị ấy chá lời trừ nâu nông sư phâu nâng bà tìa là chọp cục bay khái bà thoi bốn ngày chừng bà an tiết bà thoi tiết hãy cứ vô tập sư phâu đẹp bà đo chùm nét đăng oi an mên sư phâu à va sai đề chúng cái thứ tô chấm bùa bọc cột à cọ năng không này ấy không này à nụ cười không này à nát trong ai mà nơi cài luôn không này năng á